Junta, building better Africa. Inde itu inali na tsiku lomwe ndinakapezeka nawo kumdipiti omwe unakhazikisidwa komwe kuphokera mu kamudzi kaja kotchedwa kuti Khope. Kumeneko kunalitu mkulucha yemwe akupikisana nawo ngati MP mu independent amene tikumutcha kuti Bila Karim. Iyeyu anaitana ka meeting kochepa chabe, koma zoti inali meeting izo zinali za iye mwini, chifukwa kumaloko ndinakapezako anthu ochuluka mosagwirizana ndi dzina yoti meeting. Umakhala ngati kuli msonkhano, anthu ambiri anamuchengamira kumudikira mu msewu mpakana ukafika naye pa primary school ya Khope. Uku tinakaonako anthu osiyanasiyana, ena oti ndikuwadziwa, ena oti sindikuwadziwa, ndipo ndinachitenga chamwayi kucheza ndi anthu osiyanasiyana, koma ndinakachezanso ndi mkulu wina amene akutchedwa kuti Mavuto Kamba, yemwe anazakhalapo kansala mu chaka cha 2014, ndipo iyeyu 5 years yake itatha anazaluzano. Koma pamenepo ndi pamene ndinadzakhazikika kumufunsa kuti mkulu cholinga chako ndi chiyani. Iye anayankha mwantiwabi kuti ine ndikufuna ndiyimirirenso ngati kansala ndipo ndipitirize zomwe ndinkapanga. Zambiri ndisafotokoze ine, koma mudzimvere nokha mkatikati mwa macheza athuwa. Khalani pomwepo pamene tikucheza ndi mkuluyi. Panga subscribe, share and comment right. Zambiri zisamakuponyeni. Nabeza kuti ninjinga tsopano zinde zimene zinakupangisani mwe muvezeke kunja panopo munazizindikira toyamba anthu amafuna kuti asiyanise mwina nthawi imene tinalowa 2014 udindo wakhatsa unali wachilingo bwa anthu ambiri sankadziwa khatsa matolaga ntchito ngotani amatani kamina machila ukikhatsa tezina anthu amangoona ngati udindo mndu amalu wachabe kumano ikina sesa kubali anga demene mwandiovera kuti ndatlap ena mama project amene ndina boleta mphemene ndili kansala ndira gene zimene chembekezo chimene cha fama chembekezera mwina chotuluka kwambiri kansala Nsanje atabwera apa pamba koma notsoka ndiro anthu anadzaona kunena kuti zimene amayembekezera kuti mwina Nsanje atha kuchita mopambana ine sindizo ya leo mwina ndemene ndinatsogola kwambiri ndikufajaje mwina mtsiku la lero anthu ali ndi mwina adaningezera tsopa mpando bati kuti anthu anatha kusiyanisa kunena kuti I think kansala munthu amene akanatha kulikonekera kuti kansala ya Bodo Benjamin kuti mmene mukuona apa ground ili tupa masuku amene matamanga ukaonana ndi anthu osiyanasiyana mukuona tsogolo ndithu yosanu tsapa sisipamba tsogolo ili m'manja mwa tili ngati kuti mufanya mulakulugufe mukumbukira nkhani ya Bible ya Pilato ni nyamata wa 10 years. Nyamata wa 10 years ananyamula kulugufe kumfunsa Pilato kuti mmanja mndanyamula kulugufe ngwa moyo ndio kufa koma Pilato anafunsa ngena kuti tsogolo kulugufe m'manja mwa chifukwa chani ndikanena kuti ndi wa moyo utha kutsinya dzanja la Mulungu kutikita m'manja mwa kulugufe ndikufa ndikanena kuti ndi wokufa kulugufeyo utha osamtsinya kwambiri ndikimuusa ndenda unika kuti ndingopene so chipambano cha ine chili m'manja mwa chifukwa chisankho chili ndiwo siningane neretu kuti ndamenda ngene sankho changu mtima mwawo sene komanso anunga makata ngo kachemba ngati kuito hivi kabudu ino ndikuandika ndo ngakaya pano 20 pamene pa 16 September kusakaiga kuti ngali ero como ndimene akusogezera Mavuto amene anakhalapo mmodzi wa kansa amene anatumikira kunoko
pomwe tili kuno mmudzi wa Kobe. Ndipo pakali pano akunenetsa kuti ayi chidwi changa nchofuna kubwerera kuti zimene ndinasiya zija ndidzapitirize, pakuti anthu sanakwaniritse kulongosola kapena kupitiriza pamene ine ndinapanga. Sakuyeniranso sakufunikanso kuti tipite kuwafunsa kapena tipange nawo zambiri, koma ningobwerera ndipo anthu akuno akwanisa kuonesa chidwi chonena kuti ayi ifulu tikumufunanso abwerere. Apa tisanasiyane mawano mali walimbikisa anthu kuti pa 16 September pakati vente musayang'ana chibani chimene anthu ena akutogera koma nzeri asokolera ali pano mukunena pano ikachipani machibani ila atoge khala amu vapemikira sonza disi chibani yene chimata kutumikira labwino zonatendere ndimene akasini nde yembekezo changu walimbikisa anthu pa 16 September 2025 abakugere yimo kansala Kwambili etu guys kumo nimene mwamvera kuko kunali kulankhula kwa mafuto mkamba apa tufuna tiyendeyende kudoleso anthu awiri atatu tipimve kumbali awo akuli bwanji nimene akuonera background amene kumalo kuno ulino kwafika Elias Kalim amene ali member of parliament ku Chikwawa South komanso Shadow MP Ira Kalim. Apa muzingondisala pamene mukusangasala oliliyese nawo pamodzi pathu. Club Junta, building better Africa.